Enda ũmanthe Mũtongoi TV Official. Ũsĩthĩa nĩwa subscribe, nĩwetha wĩ family yitũ ĩmwe. Aya, Sila Katinga mwene, karibu sana Kayora. Peter Kĩtũ, karibu sana Kĩtũnũsi. Peter Kĩsũngũ, karibu sana. Ngũmbe Van Robertson, karibu sana. Na kĩla mũndũ nĩngwona ĩndĩ nĩwathokya studio. Karibu sana. How are you, sir? I'm good. Wĩ mũseo? Nĩ mũseo vira mũndũ. Ũũ nĩwe pole. Ũũ nĩwe Kayara. Amba kwanza ngei ya Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Na ĩndĩ vakwa twekela, actually, you know, uma. Ibariwa naona vaka. Yani, wa mwĩ nũka tũvingia show. Yeah. Yani, no kio kũkĩkunĩka mbu. Yeah. Watwĩka mweni witũ wa mũthya nthĩnĩ wa mwaka wa 2021. Yeah. Mashabiki mekwendelete mũno. Mamanya ũkewa waku. Mamanyange sana sana. Mamanyange nthĩnĩ nthĩnĩ. Kamerani kaya mbo makethia. Na ndũ mathĩ ya kwenyu. Mamanya kwenyu nĩva. Shabiki syakwa sya Mwala Boys Band na mũkethia inyuonthe vala mũĩ. Ũũ nĩwe Kĩtũnũsi Kayara kana Mbendwa. Numĩte na kũu ketawa Wote, vandũ vetawa Kyamole, Makueni. Yeah. Yĩvyata kwaĩte mũndũ ũsu wasavĩte ũu. Mũndũ ũsu, oh, mũndũ ũsu wasũvasya mavisa, ũkamerani ũmũnthĩ tũmone. Makula kũtwamina kĩlungu na Jose mwanyu mwasũvasya mavisa vu, nĩtũmwete vaa. Kwĩsa ketha mwakethya mashabiki. Inyothe, mũke vaa wĩ na Lois. Lois, for the first time today you are being seen on camera. Nũkwĩw'a? Ũsu asomeie kwĩkala ĩtina wa kamera. Lakini, wala ũmũnthĩ ndasya, abantu mesya vaa mũke mũkethanye. Magulovu ũmũnthĩ nĩwe kamũkethya twamina kĩlungu. Mũmanye Magulovu nĩwe wĩkũ. Kamosi nĩwe wĩkũ. Ũmũnthĩ nĩngũmea mũkethya. Peter Katoti Biado, Benedict Wambua, King'ewe Kyamboni, na kĩla mũndũ wonthe ngwona ĩndĩ nĩwathokya. Thank you. Wote? Ĩĩ, vaa wote. Wĩ mbaĩ yĩkũ? Nĩ Mwombe. Yeah, nĩ Mwombe. Kwani Mwombe? Mwĩ wa Wambua? Ai? Eh? Ai, kaene wĩ mbaĩ yakwa yu. Ama Makina masovisye, sya Kenasa yana ya. Kenasa kya Mũvũtĩ mwana, Mũvũtĩ wa Mbwau. Kwa twamborele masito maku ma wathi monthe. Okay, nye, masito makwa ma ũsyawa nĩtawa Dennis Wambua Kĩthũku. Ũsyawa. Ma wathi, ve ĩla neetiwe Kĩtũnũsi tene. Ve yĩngĩ neethĩtie Mbendwa. Mbendwa. Ĩngĩ yĩtawa Kayara. Kayara. Ve Ngaspai. Nĩ maingĩ, masito maingĩ. Ngaspai, Ngaspai. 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 Kunyoi. Tio feelings ama imwe nekwĩa kyonyi. Na Kĩtũnũsi. Ĩu neetiwe nĩ Yara. Wĩ Yara? Ĩĩ. Wetiwe nĩ Kĩndũ Maria Kĩtũnũsi? Ĩĩ. Na Chemole nĩyo mbandi yaku? Chemole, yeah. Chemole nĩvo tũiwa wenyu? Yeah. Aiye, nye ũrĩa weta wa Kiumoni. Chemole no, nĩ town ĩla yĩ onake vai. Yeah. Kwoou, wekie. Ai, nyina maumĩte vau kwenyu na nthĩnĩ wa vau kwenyu base, ũsu wa vau mũsyĩ, mĩsyĩnĩ, mĩsyĩnĩ. Ĩĩ, kwitũ, ila maumĩte vau no Sanita. Sanita? Ĩĩ, no wa Chemole. Ai, ngũngĩ wĩsĩ wa ngalĩko ĩsu ya home. Yu ũngĩ wa ngalĩko ya ĩtheo. Ngalĩko ya ĩtheo ya Mbuva kũtheea. No Nziko. Nziko. Nziko no ngalĩko ĩsu ya Mbuva. Yeah. Thomas Nziko, thank you so much. Mwana ũsu nũsika show by the way, nĩ kwa kĩlungu. Thank you so much, mwana wa Nziko. Kwathi wambĩĩe nĩ Chemole? Wa, wathi nambĩĩte mũno, wathi nambĩĩte 06. 06. Nĩwalikile wathi? Nalikile wathi. Yeah. Yĩu nĩ ĩvinda ya kũsomea sukulu va primary, wavika kĩo masomo? Nasomangĩra waini vala mbika. Vala mbika. Ĩĩ, nasomangĩte. Ũkũmĩsyĩte kana? Nĩnasomete Kĩumoni Primary. Ngasoma na secondary ngathi vandũ vetawa Mosi. Mosi. Kwoou no just area ĩmwe. But ndyaeka four. Ndwamina four. Ai, na mimi Watũla kĩseve. Nĩ kawaida ya mũndũũme. Yeah. Kawaida ya mũndũũme sasa na vinda ino. Aya, no, nĩ life, nĩ life. Nĩ life. Wĩ mwana wa kelĩ na kwenyu? Wĩtha nĩ we, Kwitũ nĩ mwana wa katatũ. Tũsyaĩtwe twĩ syana inya, eĩtu elĩ, aũme elĩ. Na eĩtu natwae na, you know, no inyie na mũinawa. Yeah. Wĩ namba syana ta? Nye nĩ namba itatũ kwitũ. Namba itatũ? Yeah. Namba itatũ kwa ũtiele ũmwe ngusie. Nĩ ngusie, vai ngusie. Yeah. Na asu atwĩ mũndũ wina. Aisye mũndũ. Asyai maku nĩ mũndũ wina? Nĩ wina. No, actually, no sister akwa Pastres. Pastres. Na aku akila nyama ndo. Wina kwa ningali. Kutwa sister aku. Tutabeto kana. Sister aku ni opposite waku. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, lakini nĩ wathi kwa mũthũku na no wathi na no. Ĩmwe, ĩmwe, no ĩmwe, wathi. Ĩthukĩĩsye, ĩmwe, ĩmwe, lakini andũ tofauti. Ũmwe nĩ Pastres, no ũngĩ nĩ Kĩtũnũsi. Yeah. Wĩ sukulu wew'aa wathi tene kana wathi waku ezi ũkaindi wa mala? Actually, wathi nambĩĩte mũno nũndũ nini, nũndũ nĩ yu nauma sukulu. Ona drama ici sya Catholic. Ici sya Catholic, yu drama festivals ici sya youth. Nĩ tũtaendaa mpaka syĩtawa diocese kana, ũsĩ ndiĩsĩ mpaka Catholic. Actually, nye wa AIC. So, ndiĩsĩ Ve vandũ vetawa, nĩndinaekala nĩtawa diocese, nĩtawa Ĩtawa national, sijui, nationals isu we. Sijui zonal, yeah, sijui some nĩ tũtakũnaa mpaka tũkathi nationals isu. Ndikũna kĩlumĩ. Yeah. Ndikũna kĩlumĩ yu. Ĩla mũtingwangwa. Ĩĩ, nĩ mũtingwangwa ũsu nĩ ũkũnaa mbaa sana. Ũvũlĩwe no. Tio kĩndũ ĩndĩ kwani nyie nĩw'ene kyaũ, tio kĩndũ kĩtawa kũkĩ, ũkethĩa no olewa wa kũna kĩamba nesa wa kũna. Ĩso nambĩte ĩvinda yĩu. Lakini ĩvinda yĩu ndo namũlikana mbenga kama. Aye, ndiese kwa mbandi ĩvinda. Ndiese. Mbenga wamanyie ndio. Yes, lakini nĩ mbathi, nĩnasisi. Nũndũ kawathi kaino kamwe na nekalanga o 2 days. Mwana kethukisye monthe wone, kwanza kethene kethukisye. Sya ũnyie ĩvinda yĩu. Ĩvinda yĩu no Keni evu ĩũlũ ĩko. No Keni. 06 nĩko ve mbandi ĩũlũ. Ayu wavikie va ĩndĩ walika wathi, ĩndĩ walika yu wamanya wathi nĩ mbenga ĩchao. Maybe walikwatangana na wathi wamanya ĩndĩ yu. Ĩtwa Kĩtũnũsi. Yu 05 ĩsu ĩ. Ve kambuni vaa Athi River yĩtawa Moan. Wamĩw'a? Mo? Moan. Ĩĩ, Moan. London Distillers. Ĩĩ. Sasa ma mbaa mbũkĩ, mio makali. Yu nathũkũmangie vu mwaka ũmwe. Na after kũthũkũma mwaka ũsu ũmwe, ve ĩvinda Keni wakũnaa mũlolongo, nĩw'a Kapil. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Ĩvinda Kapil yĩ yavumĩte mũno ĩvinda yu. No kama nina ngoto wathi we we, mbana mũndũ no ũngina kwanza. Ĩvinda yu ũtinanga, ũthi kwa Keni, ndwa ũnamba kwatana na mwini ũngĩ ũkamanya. Tena kwatana mwini. Ona tena thima ndinenge. Wakie kwona Keni walika vona waiwina. Ĩĩ, na imbathi nĩnasisi. Ĩvinda yu Keni wathi ũla wesikie mũno watambĩte mtaani wewe. Ĩvinda yu wathi. Wathi wewe. Tio wa nini, no, no. So ni, no, angemi kana nĩ wewe we. Ngemi. Ta ĩvinda ya ngemi. Ĩvinda ya ngemi. Ayu walika wainie syao. Wainie syao. Tio isu. Ika nezo isu. Waina syake. Yake ngoli na yu. Noenda wĩa wa wini kana wenda no wakua kambuni. Namwe, ai. Ĩvakwĩte ne twazoia wĩa wa kambuni ĩcha, wambĩa iye. Uwe ne mbesa syana. Twakwatĩanĩa. Ambĩa ndi, twende na wĩa va. Andĩkany'a mbandini. Ambĩa kona mbandini. Immediately? Immediately, ĩvu. Saizi we. Yasoka wĩa nenge nyana. Weza kũna ngita? Aye, aye. Ũkwina? Kwina na ithembe. Yes. Ila ithembe sya kĩlumĩ syaku. Ai, o, ii kĩbara kya kũkina nesa. Kĩlumĩ wake kwa atunga mũndũ ũngĩ. Yeah, yeah. Ken wa Maria, mwekalanganya vu. Wasomie masomo kwĩ nthĩ wa mbandi ya Ken wa Maria, nĩwekale kwa ĩvinda yĩana? Ngalangile no, nenge kuma 06 mpaka, nenge ndiumĩte 2012. 2012, 2011, 2012. 2012. 2012. Nũndũ 2011 nakonie nĩ kwake. Oh. Na 2012 nauma. Nambĩa yakwa ĩno. Nambĩa yakwa. Kwake nĩ waili ata? Lakini kwa kũseo. Kwa kũseo. Actually, ke nĩwa tũĩva, ona atũmbe ndikwe, nombaa kana. Lakini wethaa strict mũno kĩwe. Nĩw'o nĩwamwĩsaa kũnwa makai makofi ma misi. Ayo, kũna ũndũ wekala. Wakũna kofi? Hapana, pia kũna kofi. Mũkĩambie nĩwakũniwa ũsenga. Ũsenga na nini ũsenga. Wezi ũsenga. Ambie nũndũ indiscipline. Nĩnakũniwe. Nĩngĩ natiwe nĩngĩ. Nĩmakũnwa. Kala ekuwa naĩ. Lakini nyie ndi mũkĩa. Lakini ũndũ wakũnwa. Ai. Onye wa indiscipline. Yakwa. Na ĩndĩ twambĩte kũendeea na kwĩa kana ĩvindanĩ ya sikũkũ, twenda tũsũvĩane na serikali ya Kenya ĩtwĩa atĩ, ndũketĩkĩle kwĩkala ngalĩnĩ ĩtwaĩtwe naĩ, ngalĩ ĩkuĩte mũno, ngalĩ ũkwona yĩ na mathĩna nĩtonya kwete mbanga na wĩkilya, tafadhali neena, tumwa, kumũsya andũ wĩsaĩle ĩndĩ ndũnalikya angĩ mũisyonĩ. Ndeleva, tafadhali, seũvya ngalĩ yaku ĩthĩe ĩ fit, ndũkakue mũno nũndũ wa kwenda mũno ĩvindanĩ yĩĩ. Ndũketĩkĩle alaka ĩũmine wĩsaĩle ndona mwaka ũkĩte. Twasya tũsũvĩane mathayũ maitũ, tũmanũĩte kwaku nũndũ wa serikali yitũ ya Kenya, maitwĩa kana tũsũvĩane ĩvindanĩ. Na Mũtongoi TV na Kĩlĩlĩmbĩ, ithyonthe, ithyonthe mbenganĩ ĩsu twasya tũsũvĩane, tũsũvĩane nzĩanĩ. Kwa kĩndũ maria ũsenda ve discipline. Ĩvinda yĩu waĩ na squad ĩla mwena waku nĩ kũna ũnana. Ĩu vena akitema. Vena akitema. Ĩu ve squad ya andũ aingĩ nũndũ waĩ akitema. Amũmina, akathĩia, amũlenga. Amũtie, Kasũvai. Ngwetawa Nzũkĩ. Vamwe Sebastian Nzũkĩ. Sebastian, na kĩtio mwelo. Ũsu bado ethaa vu. Na Niko, na Mwaniki, twaĩ na Lume, twaĩ andũ aingĩ vyũ. Twaĩ, sikuwa watu wengi sana. Nĩwa mbandi ya Kenya, ndaĩ andũ aingĩ, wani mwaĩ timu sana. Oi, kwethaa timu karibu, sasa timu karibu ile. Ile. Squad nĩ ma complete ile. Squad ni complete. Ile kena ĩthoka nake. Yeah. Kuya ya kala yake itatũ. Itatũ. No walika stage, walika stage ku. Ina ka ya Kenya. Ina ka ya Kenya. Okela ngona microphone ina. Ila onje ba na kwa. Na ona nicho chatumie Ken wa Maria kuosa. Tyo ũndũ ũkwatyo mbathi mĩtũkĩ nye ndiaelewa. Na kĩtiele ũu. Mbathi kwa mĩtũkĩ na ende o wasya maybe. Yeah. Wasya waku sendea. Ti mũthũku mũno. Wĩna wathi kamwe ka Kenya ũvairi kidogo. Wĩvana nako mũno, wĩna ĩvinda. Nenda kuona we, nenda kwamba meditate. Ke kũyu, kamwe vana nako mũno vyũ wĩna ĩvinda yu, ũlikana ĩvinda yu, enda we mũndũ wa wasya kwa Kenya. Ũtena mbandi. Ũkaina vaya, wĩna na wenda wake sawa. Wasya mbeka no akene kana wasya. Ũla ũkwenda, ina wasya ũmwe ũla ũkwenda, kidogo tu. Waiye mandasi makwa we, na watoloka. Okay. Siwe mwe wa katano, emali ndũnũ. Ici nĩ wasya wa kyaũ? Ũsu? Mawasya ĩ, nĩ maingĩ. Nĩvethaa wa nthĩ, Harmony, olo. Kwa ina wa mbee nĩwe? Wa nthĩ nĩwe vayu? Wa nthĩ? Waiye mandasi. Waiye mandasi makwa we, na watoloka. Siwe ũla wa katano, emali ndũnũ. Aya, nayo Harmony. Harmony nĩwe vayu? Waiye mandasi makwa we, na watoloka. Ũsu wa mbee ũsu. Waiye mandasi makwa we, na watoloka, siwe ũla wa katano, emali ndũnũ. Waiye mandasi makwa we, na watoloka. Waiye mandasi. Waiye mandasi makwa we. Ina ka feeling, eh? Tweso bakawa, tokeso. Waiye mandasi makwa we, na watoloka, siwe ũla wa katano, emali ndũnũ. Ĩndĩ wala nĩ kĩkalanya na athuri kwĩsa kwina. Waiye mandasi makwa we. Na watoloka, siwe ũla wa katano, emali ndũnũ. Oh. Wazi wĩna wane naye kata? Yeah. Nĩ waina ta naye kambona. Kana wazi wĩta ũu? Aye, nĩngĩ ti wasya, nĩngĩ ti wethaa wĩlio kwa naye. Ti wethaa kaine kala mationa hata wasya wake. Harmony nĩ, vajua Harmony, vijua Harmony nĩ. Harmony. Wethaa ndũlũ, na ndwĩ vaa ve wasya. Na no wembele saka wasya, no kesubete tafadhali, tafadhali kawasya lika. Isu to Harmony, no kesubete kwa lika. No Harmonize, no Harmonize, no Harmonize. Wĩ sawa? Yeah. Sawa. Ndwende mwana wĩ viti. Ele sawa. Wĩ viti, wĩ, yeah. Kĩng'oi kya Mboni Ndiondo, wĩna ta ũkwĩa. Nancy Mwende, aki, wĩ sawa? Step Up Fiesta, Pastor hapa tuko Mbenga. Okay, sawa. Nelson, nabii wa Mungu. Ĩndĩ nabii wa Mungu, baba. Nũnje ĩ nabii Mungu yako kope. Suit Mark, yasya, Jamie Mwende yasya, Biado, kule kĩtũnũsi kana no kwenda people, kana people. Tũlika ku. Iwe. Nthĩnĩ wa mbandi yake na Maria nonete mũno mũno microphone syĩ mbingũ i mbandi ila ingĩ. Nĩ kwĩ naĩ na inya ingangĩ. Tikwĩkwĩw'a ndĩ kwei. Kĩkwĩw'a ndĩ kwei ve wasya main wa mwene mbandi. Na ve kakwambata, na ve keva katĩ kakuĩte yangi wĩthĩe ke, no kuwa wathi mũsala kĩ ndũmanya, ndũmasongetwe, lakini ve wasya ũla kwetye kuwa. Na nĩkĩ ini ingĩ matendaa na mawasya maingĩ? Unaona, akene to ini ingĩ, by the way. Nene to mbandi nĩ ngona ini ala angĩ, no mwene mbandi, maybe mũndũ ũngĩ ũmwe. Lakini ũkena mali nonga ũkenda ve Ellen, vu nĩ mũndũ mũka Ellen Kavalũkũ. Kyo ndawangĩthie o nini, o yaku nĩngĩ. Ũtia ve kĩndũ kĩtumi kĩnini fulani kĩtumaa. Ndikwenda ve ũndũ wavangĩthya wĩa. Yeah. Nĩ masomo mekwasomea wĩa ata? Paya ĩ. Papa ako nĩ sukulu nũndũ kĩndũ kya mbee discipline ĩthaa yũlũ mũno. Ketha mwavanga mũkomane saa 2, saa 2. Yeah. Sasa wana saa siana no. Si. Wasoma discipline vau? No discipline. Kĩngĩ kyaũ? Na kuelewa yu nambĩa yakwa nũkwĩkata. Ngapangĩthasya. Si. Nĩmanya yu wĩendaa kũna ũũ, no, no, no. Na ĩndĩ no we wĩavo. Wĩsa kwĩna wasũvĩa. Wakelea ata, ve wathi ũkwinĩte, wasa we kĩtũnũsi ũko. Aya, ndĩ wathi ũsu waivo kana wona wathi ũsu andĩkangia ata, wokangia ata? Wathi ũsu wa 2011, ndio? Wa 2011, kana 2010? Nĩkwatĩte vandũ vau. Vandũ vau. Nĩkwatia. Sasa nĩkwatia ĩ. Actually, actually, actually. Mũno nĩkĩ waisye? Okay, ona ti vona ndũ kana ũndũ wekie. Kwa Keni kĩla mwini wethaa vau. Na aingĩ mamo, ala methaa vau. Waiw'a ngani nĩwatungiwe kawathi. Amũlenga, nĩwaiw'a, mũlenga mwana athũkũma, ndwĩw'a sina wau. No, na Wewe nĩwatambũa aini make? Yeah, yeah, nĩwatambũa aini make. Watambũa athũkũmi aku, yeah, yeah. Kũu ti aĩ mwene aini onthe, ai, ti nĩ nyoka nini we. Sasa nĩ kĩ kwĩ otho wezo bio, nyenda. Aini wa mesi onthe, ũkew'a ngani, aini wa wathi wake. Okĩtema tsunami nĩwatwaie ĩla mbevi, okĩtema tsunami. Ti wĩw'ĩa ala wa Baloja na enzeo. Yeah. Okela mwini wetha nĩwanengwa kawathi, nĩwanengwa ĩsyĩtwa kwa wa mũtambo ũla vandũ. So ke nĩ nzĩa ya kũ promote wĩthĩe nĩtwokela. Wino yu waemewa vu ĩndĩ yu wĩvangĩthye. Wavikie va wona yu waile kuma wĩ ata? Okay, actually, wathi ũsu wauma. Na nakũna wakwa wa nĩnangie. Wakata mbesa nĩnangie. Nĩnangie volume 1. Yeah, no, that two. Volume 2. Volume 2 isu. So, nyina kwa ne kasira kwa kila naona hii. Ndweke nĩngĩ nĩvange kĩvyangũ. Ĩna wethe wethe problem wa mbesa, wende wende mũno. Wamwĩa mũna nye, thank you so much. Yeah. Nĩkalĩlye. Kanĩkalĩlye vangi. Nĩsukume. Walika. Ĩna aliko wĩanĩ ĩndĩ wa wathi ĩndĩ. Kavoleo mwana kau na mbĩa yakwa ĩndĩ. Kavoleo mũno nĩ wa ĩngĩ kavoleo mũno ndia wa. Ketawa ĩndĩ kasi kai kasio wathi wevu wetawa. Ona we kwa YouTube nĩ vari. Wetawa Salome Mwende, nonge wetawa Mwende. Wathi wetawa Catherine Mwende, that is. Catherine Mwende. Volume 1 ĩsu. Ũla wa kasiti kakwa makango ũka, Catherine Mwende, maendia ũka. Ii, ti wake wio. Nake wio. Ĩkaĩ katana. Volume 1 yakwa. Ũmanya ata, twathũkũma na bandi ĩngĩ. Aci, twathũkũma bandi ĩngĩ. Yaani, kia mwana maisha tũmathũkũma na bandi ĩngĩ. Bandi ĩsu ya. Kena Maria? Miaka ĩna tava? Miaka nĩngĩ ndia kuma 06 mpaka 2012. 12. Isi miaka ya. Miaka 6. Ndinga yes. Miaka 6, we yana. Na wama bwale kwina na mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ? Ũtaalika na mũndũ ũngĩ. Ayi wese yu. Yu ndionie eka nake mbani no akwa nakwa. Nĩ yake. Nĩwajua Kenya wĩtawa ũina ayasya kwambĩĩa mbandi kwĩ mathĩna. Kwĩ mwingĩ mũno. Nĩ mathĩna mekũ mũndũ wambĩĩe na moja mũno. Mbandi nĩ ngũĩ nũndũ yu ndiambĩĩa, wĩsĩ ndiambĩĩa yakwa na kĩla komboka mĩio. Kĩla komboka mĩio. Na kũvangĩthya mbandi kwĩ kaũ mũno, kwĩ laisi. Ta mbandi isi enda wĩsa ũkala ũkenda ũpiki wĩsa ũthena wavika vandũ. Ti kĩndũ kĩ laisi mũno. Nĩ kenda wĩyumĩtye. Kenda wĩyumĩtye mũno. Ũtwese kĩndũ kya mbee nĩ kũvangĩthya mbandi kwĩthaa mathĩna. Pia mbandi, mĩio mbandi ĩthaa thĩna. Ende yu pate promoter wa kũkwatĩsya syĩndũ. Na mũndũ waku ende wa kũmwĩa semba pana ikona. Ai, mbandi yeka mũno. Ndĩ laisi. Nĩ makai mekũyambĩa mbandi yaku, wambĩĩe namo kana ũmalilikana ama ũkwatĩe kũkũ nzĩanĩ ĩmwe kana ĩngĩ. Wĩsĩ studio syonthe naendaa na mesio maya, maya. Ya, wa Mũmina, wa Mũtie, wa Kĩtema, wa Ngũnĩa Solo. Ona yu. Kũtwasi wayambĩa mbandi wambĩĩe na ikundi ĩla ya. Ya, wa yu, wa yu. Actually, yu ona hadi wa leo. Sikuwa sio nako na studio. Yeah. Na mũyaema na Kena Maria. Ai, ai, tena. Nĩ mũtumwa wavyo. Mũtumwa wavyo, na simu netoka na simu. Nĩ anga matukũ maingĩ yauma kwa mwĩ lazima nthĩ mwe mani. Ai, ĩno no zini umia kwa ya. Hapana. Kaima kwa ũthũku. Kaima kwa ũthũku. Umia kwa ũseo. Umia kwa ũseo. Volume 1 yenda inashika kawaida, volume 1 December amo. Vasikie kawathi okuwa maka Catherine Mwende, no kono ni andũ metĩkĩla ngo u. Aya, tũyu wa shughuli ya sya kĩtono siwetĩkĩlwa. Three nĩngĩ tiwonge wa kana mbethi. Kana mbethi katunda kakwa. Nĩnangie, wathi ũsu wandĩkie, wathi ũsu wandĩkĩte kyaũ, waĩ ũw'o kana ĩ kyaũ? Ai, nĩngĩ, ndiũĩ nĩnangie, ti reply ya ũwakeni wa, kuma kwata mbesa nĩwangie mũno. Kuma kwata mbesa nĩwandie fedha. Nĩngĩ nda reply ya ũsu yu. Oh, ĩla wakwĩie, wakwata mbesa waendie fedha, ũtho nzovi. Naku wamwĩa reply, reply ya ũsu. Kũu waĩ wathi, nĩ wathi ũtundĩtie nĩngĩ wayo. Ai, nenge, pa wathi nĩ kwa la siri tha, obu nenge, here mboka wapi. Eti kwa ngumboka, kwa kwa, ndio wewe kana nĩ wathi. Ayo ta wangie Kenya wa Maria, sasa na kwa nĩ wangie. Ndiangie, kwa mesia mbesa nĩ wangie. Ndiangie. Ndiamanya nĩkĩ mũndũ amesia mbesa enda ate. Ai, isu kwa. Enda aye mũndũ everywhere. Enda aye mũndũ rare. Yeah. Enda aye mũndũ sometimes. Ti every time. No, that's not music. No, what? Ũnegĩtwa Benedict Wambua, ene auti enda kana mberi. Naomi Mwangangi, mbona Kĩtũtũ si as serious mũno? The direct to the point. Twenda direct. Tumira mwaka ũkwe. Unaona Steven Detix wakũna wathi stage ĩmwe, wakũna wathi ĩmwe stage na Tharita, azi ndathũkũma na mũndũ ũngĩ. Peter Kitu ese Naomi Mwangangi, wĩna, okay. Caroline Carlos, Immaculate Mutua, nĩ kumaanisha e adabu sana. Enda ndakũna kopi Immaculate Mutua, agĩke miaka 6 Kĩtũnũsi wĩyata na ndwamalikwe kopi, ndokũvitha wa indisciplined. Mboni mwenshi ambia Kĩtũnũsi, nĩ nzũkĩ kana ĩndĩ nĩ ũĩmĩ mũito. Ĩndĩ Kĩtũnũsi nĩ, yes, yes, ndi mwelewa ũsu. Kĩng'awe nakwona mũndũ akĩtwa Nancy Mwende, Kĩtũnũsi, I like it, I like it. Nzoka Mwanzi, ese thoa nzovi kĩw'ũ kya mboni kawathi ka, nĩw'aa kaishika ka, othi kala nĩw'aa kaishika ka Kĩtũnũsi nĩ kala ka mbethi, nĩw'aa ta inyie ninĩte. Ndokĩtwa Naomi Mwangangi ambia Kĩtũnũsi, ũkwenda nesa sana. Sheri Sheri nakona. Na ĩndĩ makai vani kona maendelea kũlima kũlima mesa kũsongea. Kana we Kĩtũnũsi ekĩte kũvitha, no wamalĩkilwe mbona wasiwasi ũsingaya, no waetie ũkweli yasya, makũna make ndatalĩkya. Na nĩngĩ nũndũ wa because Steve Ngene, kwa kũlya Kĩtũnũsi, kũlya Kĩtũnũsi, okay, ndanaminũkĩlya ũtũmani wake. Ũmũkũlya kyaũ? Mũndũ ũkĩtwa Linus Mongela Mbiada ũkũlya Kĩtonosi kana nũkũnaa ngita. Ngita ĩva? Nĩngũnanga bass. Bass. Nũkũnaa ngita ya bass. Angel Muli asya kwamba kũngethya Chemole. Naketheka. Naketheka sana, etawa Angel Muli kuma ngalĩko sya California. Naketheka vyũ. California, miewa no waya. Peter Kĩtũ, mbona mashabiki? Nĩmu Navi Mwangangi, Peter Kĩtũ. Okay, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Suds Mark. Yes, ũkũlya ũvikĩte vau, vatwendete vau, ngũmĩforoma Kĩtonosi, kana nũtambũaa ndawa. Anyway, twĩsome. Nũtambũaa ndawa. Oh, pe kĩndũ kĩmbũlĩte ĩ. Yu Kativui ayoka uma. Aikona kasĩlĩke ka. Kativui. Yeah, akine vindo nini. Twasye, te vindo ya, ona ndisi pa thalamia ya nona. Ũndũ yu no kwoou. Actually, tiamina vindo ya nona. Kativui nĩwe ekia ta waumie. But tũtainaa nake, nake yani tũtainaa Kativui, Ken na stage makati. Oh, Kativui nĩ wĩna stage, na wĩna stage. Kativui kwa Ken kana? Akona solo na kwina. Solo ngita na kwina. Syelĩ. Lakini ndaekala ĩvinda ĩasa mũno nĩkw'o. Ndaekala ĩvinda ĩasa. Aike kũtia kanua mũtivu. Aiye nenge ii. Kota ndivu. Ambĩa yake nayo. Basi ndaekala ithi mũno, yamina mi, ndisiri. Yamina mi na nũ. Ndamina mi na nũ. Kativui nũsikie mũno na katavila kake wĩ naye na kwa kaswag. Nĩsĩ kaswag kanenyo kamũtu kaka kwĩna ndekumĩla mũno. Ĩvinda yu mwĩthũkũma ĩmwe endaa ili ata? Endaa ilio. Ndoneka? Ai, endaa ilio. In fact, twamina kwina we anakala ngalĩ. Ha? Ethaa ili. Ndavenduka ethaa ili. Ti meyo no ethaa ili. Twamina kũna wathi, baada ya kũna wathi, twamina wathi. Anakala ngalĩ. Ake, angoja stage ĩla yake, ngasyoka ĩngĩ ova. Stage ya mwe, stage. Sasa, tabia sya mũndũ nĩona, twakwĩfanya nĩ atĩ no kwatie syĩtwa, na ĩthĩa ti kĩu. We ũmĩtwa ili. Kuwe nkala kũtukia andũ aingĩ. Aiye, nĩngĩ tio, ndi kwa mkongwe, lakini yu nĩngĩ. Yaani, kuma ĩvinda yake, kuma ĩvinda yake, na we etha ili. Nĩwamwona ĩvinda yĩmwe ĩthũkũma ĩmwe, na asyoka athi vandũ ethĩa nĩwavingũa mbandi, nũkũlũ nĩkwĩmbwa nĩwamwonie. Yeah, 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 namwonie. Nĩ kĩndũ na maisha make manthaa maili uma kwa saa ile wale kuona. Yeah. Yeah. Ũrona aye mũndũ kona mane atembeie kũu, akwete maginisi make atembete kũu. Niĩ nĩtawanga nĩ kũlũma vana. Yeah. Winda ya wata busy. Yeah. Stage ngalĩnĩ. Ona ũkamũkũlya iye kwĩ. Nĩ kwani twethawa nake wĩara. Mũkũlye Kĩtonosi kyo nĩ kyaũ? Twe syĩtwa yu nĩngĩ ndwĩw'aa o mbiato. Tene mbiato ya kyaũ kyo? Mbiato nĩ kyaũ? Steve Afisa, okay, Kĩtonosi nĩwĩsĩ ndawa. Nĩwĩsĩ ndawa nde ngũlũ, nĩ mĩkalĩle yake. Jane Mwende Mbiato, Lilia Mitambo. Mitambo ĩna kyaũ? Wena mafrefrem. Kawathi kau ka Catherine Mwende, Mbiato kakĩtite. Kaikatate kũla nĩnĩketeelete. Ngeesĩ kayara sana kwa mũkũlye kana nĩwĩsĩ Kangondi. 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 Yeah, Kangondi. Nĩ vandũ kana mũndũ. Kangondi no, Kangondi nĩ navu wavĩta. Kwa Azanita? Vata mobao. Yeah, athamĩĩe kw'o actually. Kwoo mũsyĩ kwa Chemole na athamĩĩe kw'o etawa Kangondi. Yeah, atha kw'o athamĩĩe kw'o. Ĩvinda yĩ Chemole wĩna volume 1, wĩna volume 2. Wathi wailye ata ĩvinda yĩ? Nĩsyo ĩvinda yĩ. Kũte oyu. Myaka ĩsu nĩsyo twatesaa CD. Ina syendaa mũno. Actually, yu wathi ona ũkĩananga vaa, ona ũvia vaa katĩkatĩ wa piracy. Na kwa yo, kwa YouTube, yu wanangile, kwĩsa ĩthĩa, we. Ti vaseo mũno. Yu vate live band, ĩsa ĩthĩa, vai kyanga kĩngĩ. Ũndũ yu sike ya YouTube, kĩna mbopiki mũno. Ĩcha wase lakini ti mũno. Twambĩte kũsonganga YouTube yaku ĩtawa ata? Twambe ũthi YouTube, yu twĩthĩe twa support Chemole. YouTube yakwa ĩtawa Kĩtonosi Chemole Boys Band. Mũ subscribe. Kĩtonosi Chemole Boys Band. But nĩkwĩve kakengele katuni mwambi ndi. Na kwanza ve twathi wĩkĩte, ibe kamũkona ketwa Doctor Sweet Peter. Kangĩ etawa Masii kwa Mbroni. Wona kangĩ etawa Good Ways Masii. Good Ways Masii, yeah. Na ngona kangĩ ketawa Nĩ twingĩ, nĩ twingĩ, twingĩ. Kĩsii vau nthĩnĩ. Katika YouTube channel. Kwa hiyo nakwĩkĩsya, enda hii YouTube channel chake ketawa Kĩtonosi Chemole Boys Band. Yeah. Ena 1.7K subscribers. Na ndio vu nthĩnĩ wa mwongela subscribers. Enda subscribe yu. Inakwĩkĩa link nthĩnĩ wa Facebook. Tafadhali. Tafadhali. Ĩyo nĩ nzĩa ĩmwe tũtonya kwĩthĩwa twĩ support ini maitũ. Kũ subscribe kwa sababu nthĩnĩ kĩla ĩvinda yonthe mekĩa kĩndũ kyeũ, tũtwakyona. Tafadhali, enda YouTube. Enda YouTube yu. Alafu tavya shabiki sitũ ĩ. Kĩndũ kĩ kya YouTube kũtina. Vai kĩndũ kĩsawa kyo. Kũ subscribe nĩ free. Nĩ mana. Vai kĩndũ methaa kĩ. Nĩ mana, nĩ mana. Free. Free. Enda. Kĩtonosi. Kwĩ andũ matesĩ maybe. Ye ndĩvĩthiwa kĩndũ kana kwati nĩ tũkaleka mbesa iye, nĩ mana. Nĩnamwĩkĩĩa vau na link enda nthĩnĩ wa page ya Facebook namwĩkĩa link na imũ subscribe channel chake. Nĩ mana. Waina volume 2 na volume 3? Volume 2 yashika, 3 bado yashika, ũũ wa Kana Mbethi. Kana Mbethi. Yeah, nĩwashikie nesa. Ũũ wa ngao twa kwitũ chemole, nĩwashikie. Yeah, nĩwashikie, nĩwashikie. Ona nĩwashika? Yeah, no kũla yivisa yokie, wanekela wĩ ũsu. Okaasya i video. I videos, yeah. Lakini nĩ ngũsonga ĩngĩ mĩtũkĩ. Ũkũsonga? Ngũsonga ĩngĩ. Twendelee kwĩna kĩlungu nakwĩie, by the way, twĩle ũtũngĩa mũvea mũno andũ ala maendele mongo mende na itũthĩlwa kĩlungu kĩĩ ta mũndũ ta kambuni ta Coca-Cola, I mean, Sprite. Kĩla ĩvinda, ĩkala ũkwete soda wa Sprite, nũnavĩndũa ngiwe sovani mweũ, na ĩndĩ yacha, let's be clear, maze. Wa, nĩ mũseũvye, wĩna kasamũ kangĩ kĩtũkĩtwa kapuleva, katonye ũvu, new looks, yani, yani, soda ifiti sana, ĩtwa Sprite, kĩla ĩvinda onthe wenda ĩndĩ, kũng'uthũa lũkũsa ĩndĩ, nĩ ĩndĩ, ĩndĩ, ĩ cool down ka ĩndĩ, wĩse ĩndĩ, wĩw'a fiti sana, kana ĩndĩ, wĩolanga tũ temperature ĩndĩ, wenda kaĩndũ kathithu, manthana na Sprite, aĩndĩ, sovani mweũ, na ĩndĩ, wĩ measya, let's be clear, new looks, manthana na soda wa Sprite, ĩndĩ, wendee na kwĩka maũndũ maku, wendee na kũya kalĩu kaku, wendee na ũnywa kĩnywaji kyaku, wĩna Sprite kĩla ĩvinda, wĩse ĩndĩ, maũndũ me sawa. Na volume 4, ĩna wala? Volume 4, nĩ nainie ya Christmas. Christmas. Wa happy birthday. Happy birthday. Yeah, na happy birthday mbingĩ mũno katika volume 4. Nĩnaona mathĩna mekũsĩlĩte ta mwini kuma volume 1 nginya 4. Ũkesa kwĩthĩa ta mũndũ. Nũkwĩw'a, manye keka nonese, kana keka nĩnĩko, kana nĩngwata kĩna, nĩkwĩkala. Nĩ mathĩna mekwĩthĩa ala common vyũ, ma mũndũ ayina bandi. Yu challenge kĩla kyaĩvo kingĩ. Awenda kyo kingĩ. No kĩna kuelesya ngwĩie kya kũwa mĩio. Nĩsĩ mbete nyina kĩla kombo. Yeah, yu kwĩsa kũwa mĩio yaku, na ende kũthi studio. Kwanza yu nowadays. Nowadays. Studio nĩ ambalĩte mũno. Okay, ona. Actually, ti studio ta ĩ. Kwanza i video, kwĩa mbesa mũno. Nũndũ yu, ata ngili karibu 40 kana 50. Tũsũnga video kali na sokethia, no, ona enzi. Nũndũ ika paka katika YouTube, twĩta content. Whether wĩkona kĩndũ kĩvyũ, whether ũsedi wona kĩndũ kyu. No pe usi wenge na ingi na ingi na ingi. Ultimax Kilonzo tuned in, salimia Kitunusi na umwambie Raeli wa Thomas, ngoma kali, one of my favorite. Hiyo song iko juu. Peter Kitu, by the way, wathi yu ya mbeni yĩ sawa sana. Kwanza ĩvinda yu yaetete thĩna tena sana zaidi. Catherine Thena, katũsamĩthye kawathi kamwe ka Kitunusi, twathaũkaa itũthoka tũngĩ twĩmina. Caroline Sikinya Ucha Mbone, inyambo ii, okay, sawa sawa. Sumenena ngawa ingĩ kasoda, kau nĩko ngũkunda vaa, nĩna kĩndũ wakwa etwa Ngũcha Mbone, thank you so much. Kwa hiyo kana kwete soda wa Sprite. Ngumbe Van Robinson, yase we nĩwa subscribe. Na sio subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel yake nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmũsupport. After volume 4 yu, nũlekile tũsamũ. Yeah, na ngũnia kangĩ keetwa Sweet Peter. Angũkũlye, ya andũ mew'a Sweet Peter mũno, nĩ manoni nyingĩ maina Sweet Peter. Naenda kuonga wase kwa mtaenda andũ aa. Ĩndĩ andũ aa nĩkĩ meũtavya ũvoo wa Sweet Peter, nĩkĩ Sweet Peter? Na no manya, wathi ta ĩla ũkwina mũndũ, wĩthaa nĩ kyaũ kĩthĩaa. For example, ngakwĩ mbinyo wathi wa piano, nendekaa kwĩka ata, no wendekaa kwĩka ata? Wĩsĩ, ve kĩndũ andũ mateũkwatya. Wĩsĩ, ĩ ngewa ĩno ya ndakĩtalĩ yĩna siasa mũno. Ndisa nũkuĩa, ĩwe ĩvĩla ĩwe ya siasa mũno. Na kĩla kĩthikia wathinĩ, wathi mũndũ ambona namba ethukĩĩsye. We wathi ũsu, ũkethukĩĩsya mbola wĩ weka. Ũkethukĩĩsya, ũkethukĩĩsya, ũkew'a. Nũndũ actually mũndũ ũsu, kana nĩ mũndũ ũmwe. Yu oyu tũyainĩtwe nĩ ini kalivo, na ndĩsĩ ona mpaka ekũyũ mamwinĩte. Yeah. Na yu mũndũ ayina wenthaa vailye ata, wine kana wine? Wĩthĩaa mwĩtĩkĩlanĩte ata? Kwina ĩ, kwina viado ĩ. Tene, kĩla nini yangethe ĩ, tikubaliana nasyo kwani? Yo nini yongethe ona, kana safarĩ naendie kũndũ. Yu, wathi nĩ wathi, ũla woka wandĩka, woka wili. Wathi wa Toxic Sweet Peter ũnakĩtie kũete wa ngilini. Yeah, actually. Ũkawa, mbathi syonthe syũkawa metũkĩ wathi wokwa. Nĩ kĩndũ kinakasya mũndũ okaa akaĩvwa akewa mbine. Ai, hapana, hapana, hapana. Sweet Peter na ũtele hapana, hapana. Kĩndũ kyaĩka ata, kĩndũ kĩvai. Kĩndũ kĩvai. Ũmwĩte ũmana. Wĩsĩ nani ekũmĩta naone, angasi yu anengiwe ngili mbao. Nye yu, nye, actually, nye nĩ ngili mbao. 20,000. Wathi ũmwe. Hanya na kazi. No, nĩ nĩ mabara na. Ina kazi biashara. Hapana, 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 hapana. Okay, pe andũ moka makakwĩa mbine. Lakini mbathi mbingĩ, ũno syũkaa ũkakomera ũkaandĩka, ũkona kawathi ũkaandĩka. Sya kũsyũka ũkomete? Yeah. Na wete wene nyau? Kana ũtembete o kũndũ, ti maimu nĩngĩ nĩ kwa hiyo. Wĩ maimu? Ĩ? Kwalecha mũndũ. Ona kwa rĩa makwambia andũ, ai. Ona ngathana mawani mo, ene mwasi. Makometa wene kĩveti kĩtwa Katũti. Na ti mwasi nĩngĩ, ti mwasi. Makometa wene chao. Yatawa nĩ kĩveti kĩmwe kĩtawa Ndũngũtũ. Ndũngũlũ? Ndũngũtũ. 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 Ĩ. Aya sũsũ wakwa. Ona Katũti ti sũsũ wakwa. Basi. Basi. Nũndũ yu, kwatangaza kwa kũndũ kwone. Ũndũ nĩw'aa, wĩw'aa. Yu, kwatangaza kwa kũndũ kwone, ta kĩla mũndũ ũkala wakatangaza akasya, kwĩ komaa mbũ andũ aingĩ, maiso nenu. Isingiana, ono kana tata. Ũkavaa, ikiwa mĩtaka mũlĩku, ũkasya, "Ai, ai, bwana, nakola ndienda. Nakola ngoka one mweyo." Andũ ngono nĩ mami. Ndani kale mbola. Nũvyanene mũno na Sweet Peter, yo ndemo taini. Actually, tuyo. Tuyo, no, just friends. Steve Ngele, ngokala kesi yako, wale Kĩtũnũsi. Na we biado ndũkese kũwete kĩndũ ndikese kuya kuna. William Williams, na biado ngole Kĩtũnũsi raus. Aisava, kana kaya ra. Kana kesi yako. So, isu maanisha just no masyĩtwa. Ono kala ũkethĩta. Yeah. No, nũndũ you know, ĩsyĩtwa ya kwĩyava nayo. Kwĩva ĩ party ũtungi. Kota mwakaendo kaseo ke kũsika jau, kũsika. Ngwate. Ti atĩ wĩyĩte mwĩthĩ wa ndĩ. Yu wĩyĩte, for example, wĩyĩte ũkamanyekania, yeah. Kwoou ona mathoka kaseo ko, ũkiona kama andũ mekwĩw'a makona. Kũlĩ ũsyĩta ũguno. Umie boss. Mwĩthĩ wa ndĩ. Nũsĩ andũ aingĩ meona ĩ. Yu andũ aingĩ kama kũlĩ, meona ta nonie Sweet Peter yo. Mwana sina mwana tene mũno. Tene. Tene, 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 tene. Ata mbĩte wĩo wake. Tene. Ndituka abe ngozi na ibozi yaku na kalandini. Ni ibozi onyo. Ero twaku nende twaku na kalandini. Enda bekele. Twili ata. Okay. Akiti, atuve story yake na kalandini kana nĩguo? Ai. Kalandini. Ona kamũkũlyo yu, nĩ mbangu ranch nake. Na yu, ngũranji mbingĩ lika sya mbigi nĩ wona. Wenda kalandini na kũthwa. Mpigie. Nĩ nyoko mkuna ngumi. Mpigie saa hii. Enda lazima baya ni kũnea. Sasa mkuni. Kundwe, andũ biasia ye, Kĩtũnũsi no manua kalandini. Hapana, hapana. Kalandini nake aloza simu nje na. Ti tangu ranji. Ndi ayo mwenye. Aloza simu nje. Katia, mwene ndo mukethia tu na mukundea na mbotezi. Kĩndũ kyue, kana kũlĩilye mũno nĩ shabiki. Na kĩngĩ vya magi mwingĩ zaidi, mende kĩo mwingĩ na kalandini. Na nĩ ũthũtevo. Nĩ kalandini tawanyere tene. Aikuna mbandi yakwa na macha. Macha kuna kwaku? Kalandini akuna mwa kwaku? Kwa Makoli. Akuna mbenzi kalandini kwangu. Ndo mkone Makoli. Ndo kuna mbenzi. Ndo mkone Makoli. Kuna Makoli ngewe. Ata bara mokone kalandini iko nini? Koto mokea. So, laza simu nyengo mokona ngumi. So actually, kawa ini we vina. Na yu kĩĩ ũkuwa kĩthiwĩre nduuthe baba. Nĩ kĩndũ shabiki imwe ti syonthe. Iliwĩre nduuthe. Ũkenthesya ndo vanganĩta ve kaũa. Ve kaũa, ĩvo ta ve kaũa thavo. Ndi kaũa. Kwĩ shabiki no isa no mwesa kwete sisi twa imboso hela ndiamanya ĩkĩ. Kamũkũnĩa. Atĩ wĩthane, asa ũkĩnthea ũkomezi masaa mathũku, tũmũkũnĩa masaa mathũku. Njole nĩ kwate twĩsa. We have notified them that you tried to call. Sasa tunamutaka saa hii. If you wish to leave a voice message, then please do so. No, I don't want that. Wika ladina tumaro za simu ni chawendi. Ento ina namba ĩngĩ, by the way. Nĩ mũmantha kalani, ũla vakwĩna kalani, namba mũmantha studio live. Atũkethye nĩtũtavye kana nĩw'o nĩwamaniwe na kĩtũndũ, ũcio mani wa chao. Nenda nĩwe makosa nakwĩa ninyo ngũmũkũna. Makoni. Ndamboa. Makoni, makoni. Mũkũsi wake ndamboa. Mpigie. Ĩndĩ la yue, ai lake, yue alĩa kuonekana simũnĩ. Mathi kalandini. Lakini ũtukũ mũno, tũmũkũnĩa masaa mathũku. Ũtukũ. Lakini mũndũ ũvenda koma tene. Nĩkoma tene ũkethĩa, wachoka mũkethĩa ũteku. Please do so after the tone. I don't want to do so. Aya, kani kũna namba ĩngĩ yake ya mũthya, tũsya tũmũkwata. Andavye akũna yo mwe, ndaĩ mũthũkũmi wa kĩtũnũsi. Sai, thĩna ũkũnĩa mũndũ simũ, sai, nĩ kwĩnthĩa vandũ very sensitive. Ve vandũ vethaa ve very sensitive, makai. Ũkasema sai, tũkwenda ũneena. Katuka nĩ olika. Ĩno nĩ tonya olika, ĩno nĩ direct number. Kelika. Asi forwarded. Katuka yoyi. Mũthi nĩ akomene saindi. One amwa kwa jana ngũnĩa simũ twele mũtevo. Haitumiki. Ati haitumiki? Sorry, the number One ngũnĩa nayo. is not in service. Maybe kũretha no network. Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki. Ningependa sana kubongea na Kalandini, lakini yeye amelala na amezima simu. Kumbe ile no hakuna Kalandini. Ai, pai, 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 no ngewa sya mashabiki. No ngewa sya mashabiki. Shoko nde maũndũ maingĩ, lakini anyway, matukũ nĩ maingĩ nĩw'aa mbathi imwe na sya kwinĩa mũndũ. Ngĩw'a, wazu nyo na mbinie, wazu nyo na mbinie. Sio mbathi wende ya syĩnthĩa nĩ wini, kana nthĩa nĩ imena sya ũw'o, kana nthĩa nĩ kũtandĩthya kĩmena. Ngewa mbingĩ wĩw'aa ĩ. Ngewa mbingĩ kũu wĩw'aa, ũkew'a, ilĩ nduuthe mbara kwĩkiwe. Ũka shabiki, ũka kuona kakwĩa ĩ. We. Akinya mwana, kwani mwana wa tinda ũtakathe kwani kwa wewe? Kani wecha. Kwani ndaina, banga ndakaine kabe kwa. Ona yu shabiki no zile ndaka uti, o imwe ti syonthe na kwiu. Imwe, ambo ivya kamwe we, ina mwana mwine. Kwani wabia ba? Wabia ba. Yu ka mwingi wona, etha wili. Lakini nye, actually nye, ona pali sya kusyana nye, ndi wasyo. Katika volume 1 yakwa mpaka volume 5 isi wabia mono nzere, onomo. Ya, yu. Isi amba isi yakwa. Ni mwini. Na actually, tiwe na ine. Ni mwini vamutaiwa na. Si yeye nilikuwa na ndiyo wimbo. Ningene we, never. Favorite was ni mwine. Wewe yu waya ando, ima mekera kutransfer tu, wati usu, ni mwine kera. Ni mwine. Na tiwe ni mwine. Ndo kwa ziti bila tu kwa. Isi feelings ya, isi feelings ya, isi. Basi bila na zikina. Iko kwa, nenda kwa ni omondo. Ndisi ni kwa ziti bila kale kwa leo. Ndabie. We akona, we, ere we kala we kuingereza ini. Ai mukone, lakini neko lazima ziti bila. Kũnĩa. Sikia tu, sina shida. Hebu kũnĩa nĩ iwe. Tũmũkethie iko nini? Tũkũnĩe o mũndũ katĩ wa syonthe. Kũnĩa o mũndũ. Iko nini? Ya. Iko nini? Kũnĩa o mũndũ. Iko nini? Makulovu tũkũnĩte Sweet Peter. Nenge namba ya M-Pesa. Ngabo salamu. Ndiye sio na. Karibu. Wĩna Sweet Peter. Ena wĩna thĩna fulani kwa Talent TV yaku. Ĩla twĩkũnĩa andũ ũtukũ mũno, by the way. Chele no, late. Twĩkũnĩa andũ ũtukũ mũno, saa 7. Lakini ndamona ome wako mahali. Mwanza mena ya kio. Na kuna Sweet Peter toke. Ke Friday yo mwana mena mareto. Ya mesi ya. Ninge ndio Friday. Kwa sia leo mwana. Ani mwana neno yako. Maybe kwa sia ya kwa. Kai mũkũnĩa neno yakwa. Nena tũmũkethie. Anyway, wathi wĩ mbesa. Na mbere nĩ yawe nĩ kũnetwe. Yu tũmanya no ĩnda nemo makũnete katĩ wa nĩmo melĩ. You have received a reverse call request. Ai, so kwa reverse call, no. Reverse call, ĩsu nĩ ya Kalandine kana Sweet Peter. Kwa reverse call, metoke. Ai, ngũmũkũnĩa simu yakwa, ngũkũnĩa Kalandine. Na simu yakwa nĩ ngũmũkwatya. Yu wathi wĩ mbesa. Ndavye, matukũ asu monthe myaka ĩsu yonthe wathi nĩ kwa. Wathi. Wĩ mwandĩkwa. Wa pazo we mbandi yaku. Nginya, oh, is this song has money or what, man? Okay, wathi wĩthaa mbesa ta ũũ. Kũlingana na ũndũ wĩna ĩsyĩtwa yĩana. Nũndũ ndũkwa expect bandi yambĩĩe yo. Ĩsena na bandi yambĩĩe tene. Kĩ ũki wa andũ kana kĩ shabiki. Kĩla syoka wathi. So, ũndũ ĩsyĩtwa kĩana nĩ wĩkara. Nĩwe wa attract andũ meana. Yeah, yeah. Lakini. Ko vatingwa ke shortcut kangĩ, vaingwa nzĩa ĩngĩ. As in, ata? Yani, vatingwa nzĩa ĩngĩ ũtonya kwasya ĩ, no ũkwate mbesa mũno na ndwĩna mashabiki. Ai, vai nzĩa ĩngĩ. Vai nzĩa ĩngĩ, nũndũ yu no wĩkĩe bidii mũno, ũwĩana kesa ethĩa wĩna kyaũ, wĩna shabiki mbingĩ. Nalewa yu. Na kya kelĩ kĩla kĩkũtethya mwini wĩ vaya mũini ũkĩte. Nĩ kĩndũ kĩĩ kĩtwa YouTube. YouTube. Yeah, YouTube. Nĩkwata nononie kamadam kamwe kamwe kũyũ keĩtwa, this madam, eta ala madam. Eve. Eve Muigai. Onie kwa mwei ai earn 1.5 million. Kĩla mwei ai vau. Monthly. YouTube. Nĩ YouTube. Na YouTube ngusama mwine so subscribe. Subscribe iti ya mole neni. Kwa hiyo nzĩa ya kũkĩlya mwini ũngĩ, o nye, o mwini ũngĩ, o sheba, o mwini ũngĩ, whatever. Andĩke meja namba yaku, nene 88. Gani? Ĩno kana ĩyo? Manenge iku. Ameja namba yaku. Manenge si ya Safaricom. Nendo masome namba yaku, ila ngona maende na kuja namba yaku. Aba ni 0727 77 98 90. No matogelele. Yakwa ni 0727. 0727. 77. 77. 98 90. Si nĩyo ya kayara kia mola. 9890. Kwa tokele ya mweso? Namba ni 0727 77 98 90. 98. Yeah, 90. 98 90. Yeah. Isio yakwa ya kĩwĩa ya ngone anytime. Na yo Facebook etawa Rasta Mrefu ina ũtagi hapo namba yake ni 0727 77 9890. Yeah. Wĩnthe nĩ kĩndũ kwenda mũneenany'a nake, wĩnthe nĩ kĩndũ enda ũmũkũlya, wĩnthe nĩ kasoda, wĩnthe enda ũmũtũmĩa, by the way, wĩ mwĩtĩkĩlye kũmwĩkĩkya kasoda baadaye, Namba yake nĩ ĩsu, Duncan wa Mwaniki, 0727779890. Ĩndĩ makũlyo enda mũkũlya, ndũkamũkũnĩe simũ yu studio ũnĩ, no mwandĩkĩe message. Mwatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ etawa Rasta Mrefu tu. Ĩĩ, na page group, page yakwa ĩtawa Kĩtonosi Chemole. Page yake ĩtawa Kĩtonosi Chemole. Na ena group ya WhatsApp pia, no wamũtext namba ĩsu, no mũkwatania WhatsApp. Yes, zina ndio wakwani. Na pala pe maana vyũ nĩ nthĩnĩ wa YouTube. Yeah. Kĩtonosi. Yeah. Nĩkyo Kĩtonosi wonaa nĩ kĩndũ kĩla wĩ nakyo, aini aingĩ mate nakyo nthĩnĩ wa mbenga. Kwa tũthoka kya, ũũ nĩw'o vinya wakwa mwingĩ vyũ. Ndonya kwĩthwa nĩ unique. I mean, yani, kĩndũ kĩla tofauti vyũ nĩkaa tofauti na ila aini ala angĩ. Nĩkyo kĩĩ. Nĩkyo kwĩ tofauti na aini ala angĩ ma mbenga. Nĩ tofauti yakwa na aini angĩ. Wonaa kũ, wĩsĩ aini nĩmekĩaa ũthũ, na menda kwia kakĩmena kethaa aininĩ. Nyie ndikĩmena na mwanamuziki yoyote. Ona ũ. Ndũthi ũchunguze nĩngĩ, ũkandavya. Onthe, onthe, onthe. Vai mũndũ mũtew'ana. Hapana, hapana, hapana. Vaingwa. Kũ vai mũndũ mwakolany'a. Ah, vaingwa. Wĩ fit, wĩthaa wĩ fit na monthe. Yeah, yeah. Nũndũ kĩndũ kyu nĩkĩkwata aininĩ ingĩ. Wĩthĩaa ũsu ũkolanasya na ũsu, ũsu na ndalikaa no, ũsu mara nĩ, ũla sua nĩwambĩkie, ũsu. Yeah, na nĩngĩ no kawaida music. O na Tanzania kwĩthaa kũiliwa na nthĩ ingĩ, ta Tanzania. Wewe asu o, Harmonize ekanisye na Diamond yu, mara mekanisye. Nĩngĩ ndĩw'a isanga isu nĩsyĩw'a. Nĩsyĩw'a. Basi. So, no, yeah. Nĩnĩsĩ twĩ ndũũ. Twĩ ndũũ vyũ. No, na andũ ĩka ũndũ na mwinyo na. Ai, ĩka ũndũ. Kĩu kĩkyoka Kĩtonosi, kĩkaũnenga mawathi. Ai, anyway, thank you. Enda ũtavanĩtye wendo ũsu. Yeah. Enda ũtavanĩtye mũuo Ũkamba. Yeah. Enda ũtavanĩtye kĩndũ kĩte, yani, enda ũtavanĩtye mũuo nthĩnĩ wa aini. Yeah, yeah, my Ona ũkaina mwini vai ũthũku, lakini ndũkamwĩne wĩsĩ ĩthĩa mwĩw'ana, for example. Yeah, nĩkĩto wina mũndũ akwinie, ũmwe nĩwakwina, nĩwakwina, wenda ũmũsũngĩa. Yeah, anyway. Ũsu nĩ ũtungi pia, na nĩ entertainment. But ndũkethwa wĩthĩ, ai, mbĩsĩla vandũ. Na grunge, ndwenda ũmwona, mwinena, hapana. Hizo vitu hizo. Actually, yes, yeah. Kenda nĩwĩsĩ, imena isu nĩ old fashion. Yeah. Imena isu sya wini nĩ old fashion. Isu sya mambo kale. Nĩ old fashion. Twenda wendo yu Ũkambanĩ. Yeah, nĩ. Na wĩ mwini witũ nthĩnĩ, wĩ mwini witũ mũthani wa mũthya wa mwaka ũũ, kĩlungunĩ kĩ, twasya twenda mũuo. Nĩw'o. Nĩ mũvea mũno kũndoka studio. Thank you, nashukuru vyũ. Nĩ mũvea mũno kũndoka studio. Yeah. Namba ya Kĩtonosi nĩ 0727 77 98 90. Yeah. Very simple. Imagine nimekuwa namba. 0798 77, 0727. 0727 77 98 90. Sio yako, by the way. Wekea sikũkũ na sio yako, by the way. Wekea sikũkũ na tu. Ya, ya, wekea sikũkũ. Wekea sikũkũ. Wekea sikũkũ. Wekea sikũkũ. Na kwĩmĩkĩa. Ya, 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 kwĩkĩa mbaro na. Ũla kwĩkĩa ũngĩ no wambe. Oe ni no wambe, no, aye no wambe, ngambia. Kila mũndũ ase itumĩkie kasikũkũ. Ũla kwenda mwĩkĩe kasikũkũ, thĩna simu yaku nĩ ĩkwete ndiona. Mwĩkĩe kasikũkũ, mwĩkĩe kasikũkũ kadogo kidogo, iko nini? Iko nini? 0727 77 77 98 98 90. 90. Yes, yeah. Ĩndĩ ndinya wambe kũtonyea sikũkũ mathenya ndiye. Ndonye kwa lazimone. Awenda Dennis Kĩthũku. Yeah, yeah. Ayi, kuna kwa nende nesa. Thank you, nashukuru. Yena umekija sikũkũ. Kama message kamba sala lazimone. Ngekai namba kwamba. Simu wekete kateke ndunya kateke wone yamba. Ndio na kateke wa. Oh. Kateke. Dennis Wambua Kĩthũku. Yeah. Thank you so much. Thank you mũthenya wa mũthya. Thank you. Wenda ũmũya sikũkũ namba nĩ 0727 779890. Wenda ĩndĩ kwĩsa ũkwatanĩa nake kũndũ na kwĩa YouTube nĩ Kĩtonosi. Kĩtonosi. Chemole Boys. Boys Band. Band. Yeah, na ĩndĩ Facebook nĩ Rasta Mrefu. Rasta Mrefu. Kĩngĩ nĩ kyaũ? Rasta Mrefu, aya, page nao nĩ Kĩtonosi Chemole Boys. Kĩtonosi Chemole Boys. Yeah. Tũmũsupport. Sio, nĩ sya. Nĩwekĩte tũsamũ twĩmbya? Yeah. Ena mbathi mbya sema YouTube yule. Endo share, endo comment. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yeah. Kĩngĩ nĩ na dance sya Very important. Mwaio. Mwaio, wĩkũna va ĩndĩ? 25 ti confirmed nesa. Lakini nĩendaa kũna kũu kũndũ ketawa Mwingĩ. Ketawa Mwambanĩ kwa Ing'athi. Nĩw'a John Ing'athi? John Ing'athi. Nguma mũno. Ngetha naku na Mũsyao na Ngani. Wĩa Ngani. Katicha. Katicha. Ya, tũketha ku. Na Katicha pia no, mwaka ũno ũtatie mũno lakini. Ti test. Ketha na Katicha. Kase, kase sana. Ketha kyathĩ kĩnene mũno. Lakini ti confirmed vyũ nũndũ wa one, two, three. Kĩngĩ ketha 31st na ĩtukũ yĩmwe na kũu Kĩtĩsĩ. Nĩwĩw'aa kũndũ ketawa Kĩtindo. Ĩ, Kĩtindo. Kwa Mwema. Ole Polos. Ole Polos. Yeah, tũketha kwatĩa mwaka kwiũ. Kũndũ ketawa Kĩtĩsĩ na kũu. Kĩtĩsĩ thĩ Makueni. Ndũketawa na kũu, uma wote wenda Kathonzeni, na ithi Kĩtĩsĩ. Yeah, tũkathi kwatĩa mwaka kũu actually. Yeah. Twambĩa mwaka kũu. Tinia makai maku matambĩte kũla ũtonya ũtinia ma vata kwaku, ũla ũtonya ũlilikana. Wa? Makai makwa nĩ thana maingĩ mana ndithana monthe nĩ mathala monthe actually. Ala ũtonya ũlilikana. Wa mbee nĩ Kambela. Ena kũu Switzerland. Kambela nĩ supporter sana. Mũnene wa Mbandi. Ũngĩ nĩ mũna etawa Brownie, wethaa pharmacy. Yeah, ũtesaa wines na spirits. Nĩ distributor actually. Ũngĩ nĩ Tony Kamasha, ani ma Facebook, Mwene Ngala, wa Mandilei, Peter Kitu, Sector Na Movie. Mandilei icon, fiti sana, yeah, Mandilei. Me fiti vyũ. Na Kadigital, Angolo, Kambela, asu othe nĩ ma group yakwa ya WhatsApp. Yeah. Aya, panza nĩ na MC aũkete na kũu wĩtawa, na kũu wĩtawa Kalawa kana wĩtawa ata? Wĩtawa, nĩ Kĩkaũnĩ, aye, nĩ Kĩbaũnĩ kana Kalawa? Kĩbaũnĩ. Yeah. Kĩbaũnĩ. Ti Kĩbaũnĩ, Kĩbaũnĩ. Nĩ Kĩbaũnĩ. Kalawa, that is true. Ĩko u, mwanzo etawa Justus Etawa Chalo. Chalo wa Mũtukũ. Yeah. Na mũndũ ũngĩ wa na kũu Kitui. Wa, kidogo tu. Nũndũ makaĩ vaa nĩ maingĩ na. Mambe mashabiki ma Kĩtũnũsi, yeah, ĩmwe shabiki ati, ĩmwe ati nĩwe vau. Na ĩndĩ Kĩtũnũsi isi ala angĩ tũthakwĩtha wolo ve. Akena Omar, ena kwa Garissa. Jesus Chalosu. Kwa Chumbo ndi mwene, Willy Mutisya, e Masakũ e Vanza. Musyoki Mutisya nake, ena kwa Kitui Kavisoni. Yeah, na Chalo Mboro wa Kambela, ena kũu UK. Nĩ, na ingĩ kwa kuvĩ. Titũngana ithonthe sio, yu Chalo tindi mpaka kwaja. Ingĩ thi nũndũ na ingĩ. Mũyo mũno kũndũka studio. Nashukuru na kwa. Nakuona. Nashukuru mũno na kwa. Na kawaida maisha kũthaũka. Yeah. Makulobu no ithaũka. Yeah. Na Mũtongoi FM ndiũkĩte. Yeah. Ndiũkwĩta tũkũne syĩndũ pia mũngalĩko ĩsu. Thank you. Kũmena makaya ingĩ meku pia mekasĩte mũno. Yeah. Na ĩndĩ kwĩthwa na sikũ mũseo. Nĩnashukuru vyũ. Na kũtagwo. Mbingĩ ya kĩlungu. By the way, kuma mũthenya wa ũmũnthĩ nyie nĩ off yu. Ngasyoka wĩanĩ matukũ 20 na kĩndũ naku. Tũkakomanĩa vaa maybe ndĩsi ndikũmanya. Ngũmenya no ngekanga. Lakini ĩndĩ twĩkwendea sikũkũ mũseo vyũ kuma Kĩlĩlĩmbĩ mwakanĩ ũũ lelele kĩndũ kĩkumĩla kyambĩĩe. Mwakanĩ wa tũsupport wa comment wetha wĩ vau wetha nĩ wa tũsukuma wetha nĩ wa share. Na ũnenga credit. Wamanya syĩndũ mbingĩ ũno kuma kũla kwĩ aini. Aini onthe asanteni sana kwa ndũka studio. Ala onthe maoka studio mwakanĩ ũũ onthe. Ala onthe maĩla kĩlungu, asanteni sana. Onthe ala maĩla kĩlungu. Naĩsa nĩkũmwonany'a. Maglobe, ũkamba ũkethĩa andũ mekaa kĩotisi makone. Ũkwatĩe Lois oke kange andũ, na Kamosi kange andũ. Tũimina kĩlungu. Mama ne, ĩla nasya Kamosu, ĩla nasya Lois, ĩla nasya Wini, Wini ndevo. Joshua anza kuja hapa, Joshua. Maglobe oke. Ni kufanya hivi tu watu wakuone, kuja hapa bana wewe. Ũkava. Na by the way, congratulations, Kamosi nĩ graduate yo mũnthĩ. Ũka. Zoom out shot na kuja hapa wewe. Kamosi enda aye cameraman. Ya Lois enda aye director. Maglobe enda aye kwa kĩndũ wa programming kana nĩwe ũkũthaũkĩa kĩla wene TV-inĩ. Na ĩndĩ, na veje mona kamuna kange twa Jose. Kala nako nĩkenda keka wasya na studio pia. Ve muna ũngĩ wĩtawa Liz. Liz no kwĩkĩa mavisa isabuni syene vaa nthĩ. Asu nĩ, isu nĩ team ĩla nĩ production team ĩla ĩndaa. Ũkw'o ĩla monaa kĩveti kĩkyo kĩla ve ala mendaa ĩtina wakyo ala makĩua, na nĩngĩ yonthe ĩndaa nĩ ngwatanĩo ya kwĩka ũndũ. Na ũndũ ithe ngwatanĩo ya Mũkamba, twamea ĩndĩ, thank you so much. Ũkava, w'o mũkono kenye nĩ yeta, vaa wĩa mbiado ndegu, ĩndaa mwene mani request. Nĩkĩ kyola mbiado ĩ? Ũnĩ kwĩna vata nene mũno ya shambiki syako sya mbandi, sya WhatsApp group, pa Mlolongo. Spa. Ve vandũ vetawa Plan B. Kũu nũkeũnĩ? Sia, tũketha kũu, tũketha party nene mũno vyũ, na tũketha tũwaĩte mbũi, chao party nzeo. Kwĩ party ya chia mole, mole, muzeo thano, no shukuri mashabiki. Yeah, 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 yeah. Kwezi kokote. Nĩkĩte ũla, by the way. Ĩkanga u. Ũnene wa Kamasu, na congratulations. No graduate, kana no graduate. Eh? Ũnene wa Kamasu, thank you so much. Tũtania sana. Kwondũ wa kũka studio, kũtũkwatia kamera. Mwatĩi Facebook etwa Joshua Philip, na timo twae. Ũkava Maglobe. Maglobe kava, nĩ mwenye Maglobe na Dream 90. Kwa timu ĩla ĩmwe, ĩla ĩndete. Aeteretie mwaka mũima kũtweta kĩlungu. Ĩla ĩndĩ management ya Mũtongoi. Twambĩra mwĩtwa wa captain, thank you so much. Na ala angĩ onthe, ala onthe mũtũthũkũmaa namo va. Thank you so much. I love you people. Wenda mũkũne ya mũseo mũno ũkava. Mwana mwaka wetu kũnete wĩa mwingĩ nake. Ũka, ũka we. Ĩti ũndũka nayo, ĩti ũndũka we thĩna. Ũkĩta kana kwĩte vuti nĩ mwĩati vuti. Ũka mwana wetu wa Maglobe. Tinala. Thank you so much. Kwondũ wa tinia jam. Maglobe. Ĩni episode. Ĩni episode ĩni twakenya. Twakenya. Mwini. Wetu wa Maglobe. Maglobe no kũthokea. Wathi wa mbeti wathi na Maglobe, Maglobe. Ana wa mwalũko ni makũlĩsye Maglobe ni mwalũko no. No mwalũko. Aĩthisye mbũi syaema. Aĩthya ngũkũ syaema. Aĩthya mayini maema. Aĩthya kĩng'ee kyetĩkĩla. Nĩ wa secret society. Tinia. Ndio ndo matavya neta wathiani yakwa no. No, wete. Wangu la kela maibo. Wewe makweta no. Nĩ susu wakwa. Era wana. Eta wa Kaungu. Kaungu. Thank you so much. Usile Maglobe. Hello, inge kuna ya musio. Ũka baba sipeka mwana wake wa Lois kuma ngalĩko sya Mwea. Hatari sana. Ũkambĩa, "Bieno." So, mathi vau, ĩyũmbany'e ũlike ĩngĩ. Ĩkangona, ĩkangona, yani, endaa e mũndũ very, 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 very busy. Ĩkwa Mbiado, ndiashukuru vyũ Mũtongoi TV inyonthe, kwa jumla inyonthe ndiashukuru vyũ. Nashukuru kwaku. Nĩnasya thank you mũno vyũ. Thank you so much. Yeah, nthĩnĩ mwaka mweũ mũseo na sikũkũ nzeo. Yeah. Mwaka mweũ mũseo, ũyũ etawa Lois. Ore mongethie no. Kethia, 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 kethia. Wĩ mũtwae? Nĩlamba kuonekana. Ũyũ etawa Lois, ũyũ etawa director. Director nĩwe metho ma kĩlungu kĩĩ, nĩwe ndavasya twĩka kambĩa, sisya message, ve message yalika yasyona. Sisya, sisya kĩna, sisya kĩna. Iyo nĩwe wĩthaa e vau, nĩwe ndeleva wa kĩlungu. Akasya kĩthelelo yu nĩkyathela. Nũkwona nĩ masaa mavĩtũkie. Na nĩ Rasta. Wetha e Rasta, me wagwan. Wagwan. Thank you so much. Thank you so much kwa kuproduce hii show. Na ĩndĩ, on behalf of, so ngedia, isu nĩ ngedia Jose. Mũndũ day shift. Thank you so much, Jose. Kameni, Kameni Kakubi. Oh, Lizzie Kutani, Lizzie kaka watu ngedia we. Yeah, Lizzie kaka. Na ĩndĩ isu nĩ ya Jeremy, kaka no neki wani. Alifanya kazi mzuri. Nunalitaie. Exactly. Thank you so much. Jeremy, we vala we, nũtatĩte, nũkũndega mũseo. Yeah. Esu ĩngĩ nĩ ya Winnie. Kanini kaseo, thank you so much, Kanini, for your great work. Pe ũngĩ, pe ũngĩ wĩtawa Chalo. Exactly. Kana Mũlove. Thank you so much, Chalo, for your work. We appreciate you. Tunafurahia sana. Bitelis ba mekangi, ulisi no kuandikia message, ndio siukite ũkĩone. Anenge, Mũtongoi TV team nene vyũ, vya la ngende, ndi mala ma assistants maingĩ maingĩ kũu. Akina Faith, akina, eto ana olonge, Joani, ũkava Liz. Liz ena deputy ũngĩ twa Brian, yani, nĩ timu, yani, Mũtongoi nĩ family ĩngĩ nene mũno mũkeswa manya. Anenge, nũndũ monthe nĩmo maelesya. Ũkwanza no tũsovesya poster. Ĩla mbie pika, pika, pika. Ũno tũsovesya poster. Okay. Etawa Liz wa graphics. Liz, how are you? Wele, wele, wele ũtũngĩka ĩmũvea mũno. For the first time today you are on TV, eh? You know, kuomoka. Mekange. Mũsyĩ nĩ va? Mwingĩ. Mwingĩ va? Thitani. Thitani. Ũndũ wa kuma Thitani. Thitani. Right. Eh? Ũndũ wa kuma Thitani. Kũya kwa kina Kĩvuniko Ramos. Thank you so much for your great work. Ũndũ wa kũsoma cha poster, ĩla vino ngũlĩ ũmũnthĩ kwĩ ũ, ũyũ nĩ mũtũmĩa visa. Akũna yose nende kũkũandĩkĩa message na kĩla kĩndũ. Thank you so much, Liz. Na ĩndĩ, kuma ĩndĩ vala nĩ wa mũthya nĩtĩmwĩa asanteni sana kwa kĩla mũndũ wonthe, ala wenda no ũla nĩ ũmũtũngĩa mũvea, asanteni sana kwa wewe nĩ mũseo. Nginya mwaka ũngĩ, maybe, I'm not sure. Kana kwa mwaka ũyũ kĩlungu kĩĩ, ona enda nĩngeka wa katano longi, ndikethwa na mwini, ngoka kwĩka ũtukũ no story. Kwoou nginya mwakanĩ ũũ, na mwaka ũyũ wa 2021, thank you so much for watching, thank you so much for building Kĩlĩlĩmbĩ. Nginya twasinda awards, iko nini? Twĩna award ilĩ, best TV show in Eastern Africa. Not Eastern Africa, in Lower Eastern. Best host nĩ DJ Biado, nũndũ waku. Na ĩndĩ nũndũ wa kwĩla kĩlungu, asanteni sana, tunawapenda sana. Thank you so much. Ĩndo ina kwakya kũathime, kwakya kũseo, sikũkũ mũseo. Twenda, nye nĩkwĩtha, tũkakomanĩa kũya, ini ndoni mitandaoni, ngotavya ini, tembeanga mitandaoni nĩkũ. Kwa chumwa ngendwa Miami kũya matu. Ũnendete ngalĩko sya Nunguni naku, o kũu syathĩ syathĩ. Na ĩndĩ, ya ũyo nĩnthomaa masaa kũu syathĩ syathĩ. Lakini kwa oyu nendete legend. Wĩthĩe twambĩlũkĩlĩle syathĩ, iko nini? Neno ya sikũkũ na ndani. Kũu nĩ kwĩ FM ya Mũtongoi. The first week of January. Pau ũu. That's good. FM, wĩtha yu tũimakwata kĩla ngalĩko. Kĩ letiũ na kĩ seven. Kĩ letiũ na kĩ seven. Na twĩmina ndawa. Asanteni sana. Till next time. Goodbye, love you people. Thank you. Eta umeasutu kuna visa. Isonga kelele, mewasonga uite.